o le a tatou aga atu mo le folafolaina o le Afioga Paia a le Atua ma tatou faasoa ai e ala i le fetalai mai o le Atua i Lana Afioga Paia i lenei taeao. Fai mai le autu o le aso lenei, e faavavau folafolaga a le Atua. E faavavau folafolaga a le Atua. O lona uiga, a oo lava ina matua faapuupuu lava le lauga, matua puupuu lava, o ai se isi folafolaga e faavavau e sili atu i le Atua? O ai? Leai se isi. Leai se isi e i luga atu o le Atua, ua na o le Atua lava. E faavavau ana folafolaga, o mea uma foi e saunoa i ai le Atua, e taunuu lava. Mai le Kenese e tau i le Faaaliga, o lo o taau i le Tusi Paia i le tele ma le anoanoai o folafolaga a le Atua i Lona nuu ma tagata na Ia filifilia. Folafolaga a le Atua e faavavau. Ona manatu lea o le failauga ma fesiligia le autu, o le a le uiga? O le a le uiga e faavavau folafolaga a le Atua? E pule lava oe ma lau tali i le faitau i ai i le lesoni o lenei taeao. A o le tali a le failauga, o folafolaga a le Atua i Lana faaolataga mo oe e faavavau. Folafola e le Atua le faaolataga mo oe ma au e faavavau. Tatou manatu i le tala ia Aperamo, ua faafagogo tagiao i lau faafofoga ma lau faalogologo, pasi ai lau faitau, loa i ai lou silafia, lauga soo e le aufaigaluega ma failauga o le talalelei le tala i le tamaloa lea o Aperamo, fai mai o le tama o le au faatuatua. Ae i le lesoni e tatou faitauina i le Kenese 17, fuaiupu 1 e oo i le 7, o lo o taua ai i ina se mea e pito i sili ona matagofie e taitaiina ai lou soifua ma lo tatou ola i le faaolataga a le Atua. Fai mai le Atua ia Aperamo, Aperamo, sau, o le a taosi feagaiga ma oe. O le a taosi feagaiga ma oe, pau lava lea o le mea ou te manao ai, ia sao lau amio. O le a fai oe ma tupuaga o nuu e tele. O le a faatoateleina lau fanau, e pei o oneone o le matafaga, e pei o fetu o le lagi. O le a tupuaga mai ia te oe tupu ma alii o le lalolagi. Ae pau lava lea o le mea, ia sao lau amio. Ioe, e le ulufale se isi i le Malo o le Atua e amio paaa. E le ulufale lava se isi i le Malo o le Atua e eleelea le loto. E le ulufale se isi i le faaolataga a le Atua ma sana agasala. O le ata atoa lea ua fofola i le feagaiga i le va o Aperamo ma le Atua, o le feau momoli mo tagata uma. Faamanuiaga, le tamaoaiga, le folafolaga a le Atua ia Aperamo, na taunuu lava. Na taunuu lava. Na vaai Aperamo i lona tamaoaiga, ae na maliu Aperamo, na o le toalua lava tamaiti na vaai i ai, na o Isamaeli ma Isaako. Ae mulimuli ane tala le gafa o le tamaloa, soo ai le lalolagi atoa. Tumu le lalolagi i e na tupuaga mai ia Aperamo, i la le faatuatua o Aperamo le tama, o le pogai o le faatuatua, o le faaautama o le faatuatua, o le toala fanau o le faatuatua. Lea ua aumai ia i taua e luitau ai le ta savaliga, a o tatou i ai i lenei lalolagi le tumau. O le folafolaga lea a le Atua, o le ata atoa lea o i tatou i Lona Malo e faavavau, ia sao le tatou amio, ia tatou amio mama. Na feagai Aperamo ma le tele o faafitauli, ae peitai ia faafitauli, e le i alo ese ai Aperamo. Mea muamua, onosai, e le i faalogologotiga, e le i fesili Aperamo pe tupu afea, e le i fesili Aperamo po o afea e taunuu ai. Na o le faalologo lava o le tamaloa ma faatino le faatonuga. Savali Aperamo i le amio sao, sui ai i i lona faalagiga ma lona faalupega, ina ua tini taunuu le faamoemoe, ina ua fetalai le Atua, Aperamo, o oe o le tama o le au faatuatua. Ioe le Ekalesia, o le ata lea o tatou. Folafolaga a le Atua i Lana faaolataga, e le soona ulufale i ai se tagata. E le soona ulufale i ai se tagata e pisipisia i le agasala. Na o le tagata ua faaatoatoaina lona agaga i le faaolataga a Keriso. Fai mai le tala a le Aposetolo o Paulo, ua le toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. I le tusi o le Feagaiga Fou na tusi ai Paulo i le Ekalesia i Roma, tusi ai Paulo e tasi lava le upu la e mafai ona taaofai ai le lesoni na tatou faitauina. Le Ekalesia i Roma, aua le ola faailogalanu, leaga tou amio. Aua le ola tusitusilima, aua le ola i le manatu faapito, aua o manatu ia ma lagona ia o le Ekalesia. Afai e le ola le tagata i le Tulafono e pei ona i ai le feagaiga tuai, e le tatau la ona i totonu o le Ekalesia. Fai mai tala a Paulo, afai na ola Aperamo, na peritome Aperamo, na muamua maua e Aperamo le faatuatua ae mulimuli peritomeina. Ua le toe aoga la le peritome i le pau, ae peritome le agaga. Afai la tatou te ola i le Tulafono, ua le aoga la le faatuatua. O le tala lea a Paulo, tusi faamalosi ai le Ekalesia i Roma, aua tatou te manatu faapito. O le ala lea o le afio mai o Iesu, e maliu ma toe tu, tasi tatou. Tusa lava le tagata e ola i le Tulafono ma le tagata e le ola i le Tulafono, ae na te talia le maliu ma le toe soifua o Iesu Keriso, tasi tatou o le aiga e tasi, i le faatuatuaga e tasi, ma le faamoemoega e tasi. O le faamalosiau lea a le Aposetolo o Paulo i nuu ese, faamalosiau i le Ekalesia i Roma, aua tatou te ola tusitusilima, e leaga ai a tatou amio i le manatu faapito. Fai mai le tala a le Aposetolo o Paulo, afai tatou te tautala i gagana agelu atoa ma tagata, ae leai so tatou alofa, pei tatou o sumepalo tagitagi. O le fetalaiga foi lea a Iesu na fai. Le aoga le tatou ofu papae e pei o le loa ae tumu i ponaivi o tagata feoti. O le alofa tunoa o le Atua na aumai ai le ata faataitai mo i tatou ia Aperamo. O lana folafolaga, ia tatou sao i manu, ia tatou sao atu i lana faaolataga. Ia avea le maliu o Iesu Keriso ma lona toe soifua manumalo, tatou te faatuatua e faaolaina ai tatou. E pei lava lea na ou fai atu, fai mai Paulo, ua le o toe ola au, a o Keriso ua ola ia totonu ia te au. Amio sao, amio mama, amio lelei, ae ufiufi ma afeifei le alofa tunoa o le Atua. Alofa i le tuaoi, alofa i so o se isi, alofa i le tagata vaivai, alofa i le tagata malosi. O uiga ia na fetalai mai ai le Atua, ia sao lau amio. Aua le manatu faapito. Aua tatou te manatu faapito. Aua ne i avea le tele o mea ua tatou maua, tatou te manatu maualalo ai i uso a tagata. Aua ne i avea lo tatou poto ma lo tatou atamai tatou te manatu faatauvaa ai i le tagata vaivai. O le maliu o Iesu Keriso ma lona toe soifua manumalo, ua tasi ai tagata uma. Talia i le faatuatua, talia i le amiotonu, talia i le alofa na mafua ai ona afio mai e saili oe ma au. Folafolaga a le Atua e taunuu, e taunuu lava. Folafolaga a le Atua e faavavau lana faaolataga. O Lona finagalo ia avea i taua ma suli o Lona Malo e faavavau. E faavavau folafolaga a le Atua. Manuia tele feau ma galuega o le vaiaso fou, ona o le suafa o Iesu. Amene.